Ai Mukama nitukusiima, ori Ruhanga ow'ekitiinisa, ori Ruhanga w'obusobozi, ori Ruhanga w'amahe. Iguru n'ensi Mukama bijwire ekitiinisa kyawe. Webale habw'oburungi bwawe. Mwiguru nibakuramya, nibakukugiza, nibakuha ekitiinisa habwokuba ori Ruhanga ow'amaani, ori Ruhanga ow'obusobozi bwona, ori Ruhanga ow'amahe. Nitukusiima habwokuba okagamba ekigambo kyawe ngu leka habeho ekyererezi kandi ekyererezi kyaija. Ebintu byona ebi tukurora okabigamba byabaho Mukama. Amaani gaawe nuho gakwingana aho. Oine oine ekitara Mukama mukanwa kaawe. Ekigambo kyawe kitara. Ekigambo kyawe ky'amaani. Ekigambo kyawe kihanga. Baibuli egambire mu Zabuli 127 orukarra rw'okubanza, Mukama obu atayombeka nju, Abanyakugyombeka bakorra busa. Mukama obu atalinda rubuga, omulinzi arulirirra busa. Mukama obu otayombeka nju, abanyakugyombeka bakorra busa. Obu otalinda rubuga, omulinzi arulirirra busa. Ekiro kya twizire Mukama w'abakama, amaka gaitu nitugateeka mu mikono yaawe, enju zaitu nituziteeka mu mikono yaawe. Tumanyire Mukama ngu obu otayombeka, busaho busaho Mukama eki tusobora kukora. Ekiro kya hati nitwija Mukama, nitusaba otugirre embabazi, amaka gaitu gagirre embabazi Mukama wange. Buli ka egira ebyayo Mukama, baitu hati itwe twizire mu maiso gaawe Mukama, nitusaba ekyererezi kyawe kiije mu maka gaitu omu ibara lya Yesu. Ekyererezi kyawe kiije mu nju zaitu omu ibara lya Yesu, kibingemu buli kiirima kyona eky'omunyanzigwa aleesere omu ibara lya Yesu. Ebizibu byona ebiri mu maka Mukama, Okutabaijuka kwona, okutakwatagana kwona, okuburwa obusinge, Mukama, okutarorangana mu maiso okuli muka. Ekiro kya hati ninsabira amaka ag'abantu abakusaba nanyowe omu kiikaro kinu Mukama. Ninsaba otubungire ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Oleete obusinge bwawe omu maka gaitu omu ibara lya Yesu. Mukama enju ezikwenda kweyahuramu, ezikwenda kwecwamu, Nitusaba omu ibara lya Yesu ekiro kya hati oletemu obumu omu ibara lya Yesu. Enju ezirumbirwe oburwaire, nitusaba ekiro kya hati oleete obusinge omu ibara lya Yesu. Oleete okukira Mukama wange. Ai Taata omu ibara lya Yesu, nitusaba ekiro kya hati otubungire nkooku otakatubungirahoga. Nitusaba ekiro kya hati okize nkooku otakakizaaga. Nitusaba ekiro kya hati Mukama oleete obusinge obu tutakarorahoga. Baibuli negamba otuhe obusinge. Obukukiraho nk'oku tusobora kwetegereza, Mukama ekiro kya hati tuleetere obusinge obu obukukiraho okwetegereza kwaitu. Tuleetere obusinge bwa Yesu Kristo. Ai Mukama, niiwe Mukama w'obusinge. Taaha omu maka gaitu ekiro kya hati, oleete obusinge Mukama w'abakama. Taaha omu bwomeezi bwaitu ekiro kya hati, oleete obwomeezi obutahwaho Mukama w'abakama. Ai Yesu ekiro kya hati tubungire. Bungira amaka gaitu ekiro kya hati. Nambere hatali businge leeta obusinge. Nambere hali kwecwamu Mukama leeta obumu. Nambere hali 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 obutaganyira Mukama leeta okuganyira ai Yesu. Mukama ebizibu bingi mumaka ekiro kya ekiro kya hati bungira buli ka yoona eya buli muntu weena owakusaba ekiro kya hati Mukama. Tubungire n'omwoyo waawe arukwera. Tubungire n'amaani gaawe Mukama. Ekiro kya hati itwe titukusobora Mukama, titusobora kulinda iwe nambere otalinzire Mukama. Titusobora kwombeka iwe nambere otombekere Mukama wange. Titusobora kwimuka iwe nambere otaimukize ai Mukama. Tugirre embabazi ekiro kya hati Mukama. Maraho byona eby'omunyanzigwa aleesere mu maka gaitu. Mukama imuka n'ekitara kyawe, imuka n'omurro, imuka ai Yesu. Mukama abaana abandi bafokiire kizibu hali babazaire baabo, babefokiire Mukama. Abazaire buli eki bakukora kyona, abaana nibaseenya, buli eki abazaire bakuleeta Mukama, abaana nibabinga. Ai Mukama w'abakama ekiro kya hati, leeta obusinge omu maka, leeta obusinge mu maka, leeta obusinge mu maka. Mukama, emparana ezimu ziikere hara abantu nibenda kweyita. Ekiro kya hati leeta obusinge mu maka Mukama wange omwomeezi. Leka eka enu ei tukusabira ekiro kya hati erole obusinge bwawe Mukama w'abakama. Ihaho eby'omunyanzigwa. Baibuli n'egamba Sitaani akaija kwiba, omusuma akaija kwiba, kwita n'okuhwerekereza. Hati abakuleeta emparani muka, abakuleeta kuhwerekerra, abakuleeta enkungani, abakuleeta amarogo, abakuleeta ebintu byona ebitali by'obwa Ruhanga Mukama, ekiro kya hati yemerra, yemerra n'ekitara kyawe, yemerra n'ekigambo kyawe ekyomeezi, Orangirre obusinge mu maka g'owaitu omu ibara lya Yesu. Mukama nambere abaire ali amaizi amaingi ag'ebizibu mu maka, ai Mukama, leeka omusana gwa Mukama gwije gwomese buli bisaaru by'ebizibu, gwomese buli bisaaru by'obutaikiranganiza, byomese buli bisaaru Mukama eby'oburwaire. Ai Taata omu ibara lya Yesu, bungira amaka gaitu ekiro kyati, bungira amaka gaitu ekiro kyati. Omwoyo Arukwera Mukama, byona eby'omunyanzigwa aleesere ekiro kyati ntubibinga omu ibara lya Yesu. Ntwemerra omu ibara lya Mukama waitu, Omukama w'abakama, Entale ya Buyudaaya, Ruhanga omwesigwa, kiro kyati, ai Mukama, maraho byona, maraho ihunge ryona ey'omunyanzigwa ahuuhiire amaka gaitu omu ibara lya Yesu. Mwoyo Arukwera wa Mukama, leeta okubaho, okubaho kwawe, ai Yesu. Leeta okubaho kwawe kw'obusinge. Leeta okubaho kwawe okw'okumanya. Leeta okubaho kwawe kw'obumu omu ibara lya Yesu Kristo. Mukama w'abakama ekiro kyati, bungira eka y'omusaija onu, bungira eka y'omukazi onu, bungira eka y'omwana owakusabira amaka g'owabu Mukama, aba Mukama obuswere obutahirwemu okwahukana, ekiro kyati Omwoyo Arukwera, leeta embabazi zaawe, leeta Omwoyo wawe, leeta obusinge bwawe, leeta obumu Omwoyo Arukwera, leeta okuganyira, leeta okwegarukanganamu, Mukama w'abakama, juna amaka gaitu ekiro kyati, Ntwangiirra kuhwerekerra omu ibara lya Yesu. Amaka gaitu tigajja kuhwerekerra omu ibara lya Yesu. Abama, abasaija bakombeka, baitu abaana amaka nibenda kugaseenya. Abaana amaka nibenda kugamaraho. Ai Taata omu ibara lya Yesu, leeta obusinge bwawe tuburole Mukama w'abakama. Leeta embabazi zaawe tuzirole omu maka g'owaitu omu ibara lya Yesu. Leeta okujunwa tukurole omu ibara lya Yesu. Mukama, leeta, maraho buli ky'omunyanzigwa kyona eki yasimbire. Maraho buli ky'omunyanzigwa kyona eki yasimbire. Ntwangairra kufa tutakahikire omu ibara lya Yesu. Ntwangirra abazaire kuteerwa pressure habw'abaana. Ntwangirra abazaire kuteerwa pressure habw'ebintu ebitahikire. Ai Taata, rangirra ekigambo kyawe omu bwomeezi bwaitu. Rangirra ekigambo kyawe omu bwomeezi bwaitu. Leeta okuganyira, ai Taata. Leeta embabazi, Mukama w'abakama. Leeta okuganyira, ai Yesu. Mukama w'abakama, bungera amaka gaitu ekiro kya hati. Bunga enju zaitu, ai Mukama, enju z'abaisenkuruitwe. Mukama, ebimwe, ebimwe ebintu by'obuzarwana, abaisenkuruitwe bakaba mbeteera. Hati n'abaisiitwe baatandika kweteera batakurorangana mu maiso. Hati n'abaana ab'omu maka gaitu batandikire kweteera. Ekiro kya hati, emikyeno egi ey'obuzarwana nitugyangirra omu ibara lya Yesu, nitugibingamu n'esagama ya Yesu. Emikyeno ey'obuzarwana ey'obutarorangana mu maiso nitugibingamu mu maka gaitu omu ibara lya Yesu. Emikyeno ey'obuzarwana, ey'obutatahirrana, ntugibingamu omu maka gaitu omu ibara lya Yesu. Nituleeta obusinge bwa Mukama w'abakama. Nituleeta obusinge bwa Yesu Kristo, Omukama w'obusinge. Ija ekiro kyati ai Yesu. Ija oyombeke. Ija oyombeke buhyaka. Mukama, emisingi ey'eraba yayombekerwe etali y'obwa Ruhanga, ekiro kyati mu ibara lya Yesu, ntusaba omusingi gwawe. Baibuli negamba, Niiwe mwandara. Hati ekiro kyati nitwetaaga kwombeka enju zaitu Hali iwe Yesu Kristo omwandara, leeta obusinge bwawe omu ibara lya Yesu. Leeta embabazi zaawe Mukama w'abakama. Leeta okumanya. Leeta okumanya amananu. Niiwe mananu. Niiwe bwomeezi. Niiwe muhanda. Leeta obwomeezi bwawe omu maka gaitu omu ibara lya Yesu. Ai Yesu, nitukutangirra ekiro kya hati. Nitutangirra obukuru bwawe. Nitutangirra embabazi zaawe. Baibuli neegamba obukama bwawe bwije nkooku kiri omu iguru, Mukama nukwo kibe hansi. Ai Mukama ntusaba. Okuterekerra okuterekerra okw'obukama bwawe obw'omu iguru bwije omu bwomeezi bwaitu ekiro kya hati. Mwoyo Arukwera Mukama, bungira eka zaitu, bungira amaka gaitu. Tukusiima Mukama habwokuba ohuliire okusaba kwaitu. Tukusiima Mukama habwokuba amaka gaitu gaterekeriire. Tukusiima Mukama habw'obusinge bwawe obutubungiire. Binu byona nitusiima nituraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.